gur óg as Pearse Pearse Sharratt a tá dúireach inné teacht arás ó na Brits Awards in London at ina ró sé ag stíleáil ghruaige na réaltaí móra. Pearse gur míle maigad is fáilte chu roin heag salons agus man. So go dé mar a hanig sé amach gur bhfuir tú an past le bheith ag stíleáil ghruaige hálaigh na Brits Awards. For my Scotch gohan hart fan 3 seachtain riven awards sin agus just bhí sé géirí mé gáil heag in London agus ag Johnny na celebrities mar sin agus just bhí me sé just fel bhí orm sa gáil cinneal agus tá mé rás an seo inné an awards leis stíleáil móra. Agus inis dún coppla cin na hanú na móra den ghruaig agus bhí tú dheanú hálaigh na Brits Awards? Bhí mé ag obair le Silo Green, bhí mé ag cainte le Rihanna, Take That, Arcade Fire, Matt Cardle, Plan B, Tiny Tempa, Adele, Alicia Dixon, Cheryl Cole, just was a lot níos mó daoine. Ar mura ar fad? Agus cudé mar bhí Rihanna mar hampla? Oh, Doyle. Just calm and Doyle. We went to Kenyal shocked. Yeah, bhí mé géirí gáil arás ag an spa in san O2 agus bhí Kenyal bhí fur an mór an sin agus mé dé tag Johnny an seo agus dé tag Tardy an seo agus just couple of moments in é sin bhí Rihanna an bhí mé sé gáil kinda. Agus hannearna ní tosa a bhí dheanú ghruaig Rihanna a bhain tú stíleáil Silo Green? Yeah, man. Agus dé mar bhí sé mar hinna? Duine bra. Bhí mé in some dressing room saga, so just duine kinda fun, bhí crack on, just bhí sé cinneal bio. Cad bu amach seo má tú díal níos mó ruí mar sin dheanú mar sin de? Yeah, siadam go mé. Tá mé géirí gáil ag Glastonbury agus na festivals in San Saoirú. Tá mé géirí gáil arás ag an Brits, but tá mé géirí cinneal couple of rud a dheanú in America. So tá mé géirí gáil an sin, but caithfí muid, well, tífiú muid. Well, Pearse, scéal ar roas ar fad a bhí an sin, gur míle maigad is the scéal a inse dún aniu? Gur míle maigad ag teach the